Tiny. Up and thankful. God is not dead, he's alive. Amari, why you kiss me to take away my spirit? You said no one can take, they can take my money, they can take my car, they can take my man, but they can't take my spirit. So why you contradicting yourself? So yuh fi kiss mi and tek mi spirit? So all di rest a kiss dem weh mi do inna mi life, my spirit never gone and one likkle chup. So yuh fi glad seh yuh mouth did smell good. Yuh tall inna real life, Amari. Why yuh hating? First to begin with, Glam by O'Neil. If mi inna cow bumbo him do mi makeup. Any hours mi go a mi yard up a Waterloo. Not on stage makeup. Don't grudge mi for mi, Amari. Appreciate mi. Yuh know yuh waan stretch mi pussy tongue like elastic band, Mari. Somebody seh Queenie, yuh pregnant? Talk di truth, Mari. Why yuh being jealous of mi and RT? Yuh and RT have a different relationship than mi, Mari. Why yuh being like that? Yuh exalt pon mi many times on stage and I don't pay yuh any mind, Mari. Yuh know what yuh doing. Why did yuh kiss mi? Yuh think yuh can tek mi soul? Mi spirit? Yuh think yuh can tek mi heart, soul and mi bloodclaat butthole and mi fat pussy? Yuh see how this fat? Seh mi pussy clean and bloodclaat fat, unu look up inna dat. Yeah. Yuh wanna wiggle dat tongue dat yuh wiggle on RT, yuh wiggle, wiggle yuh tongue? I don't want no worm tongue in my punani. I'm scared, Mari. Mari! I'm scared. I don't wanna, Mari. I don't want. So don't get jealous, yeah? RT pay yuh 300 pound already. And because yuh get jealous, him seh him a gi another three. So if yuh did keep yuh likkle self steady, maybe yuh woulda get six. And then maybe mi woulda put another three pon it, mek nine. Three, three is nine, 'cause three is my lucky number. With all of this embarrassment after we mek peace by on stage in the eyes of Winford Williams. Winford Williams, big up yuh damn self. All of these, mi nuh need no animosity from yuh, and not even fi seh mi nuh need, 'cause a weh yuh bloodclaat need inna life yuh get. RT Boss, big up yuh damn self. Listen to mi now, Mona Lisa. Can't compare with the queen. Top a top trending, top stream. Grab yuh wig and dash it pon a gyal sleeve. Yuh choose the wrong destiny. Our pink hair never clean. Dirty bungle. Yuh nuh see mi at plus tax, mi nuh broke like. Memba when yuh a tek credibility fi Ben. Ooh, the first bloodclaat impression lost. Mi! Mi! Yvette, Portsmouth, RT Boss wid dem crew drive come. Come look fi mi. Inna mi likkle Calvin Klein short set weh Yvette buy fi mi. Mi tell Yvette seh, "Yvette, don't buy mi any clothes." And she seh, "Crazy, a true mi friend come down yah wid it and mi tek it fi yuh 'cause mi seh it woulda fit yuh." Yvette buy mi da short set deh, a deh so go viral. He's a copy bloodclaat follow back. Butler, follow back a mi. Follow back a, follow back a, follow back a. Come follow back a bloodclaat. Mi run go put on two piece. Because you saw me in two piece. So you went short a ra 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 two piece in your drawers. But I was wearing a two-piece shorts. And that's where Ben first recognized by Queen Lady Gangster. So when yuh hear yuh boss, bloodclaat RT Boss, like, Amari, not Amari. Queenie started it. I put that on the fucking map. Right out of Yvette gate when mi hitch up a RT Boss. Ben, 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 yuh bloodclaat back. And yuh pussy inna Ben, when last yuh fuck Amari? Yuh tek long fi fuck more than bloodclaat mi. Mi nuh fuck from September. When last yuh fuck? From the 19th of October, August, when mi get the thump. Mek mi talk to yuh. When last yuh fuck, Mari? Come go weh mi haunt yuh, Mari. Your pussy is yearning for my pussy. I don't wanna rub any crotches with you though, Mari. I don't want. Mari, ever rub crotches yet? Mi nuh like when gyal rub my bloodclaat crotches, 'cause mi did deal wid dry bloodclaat bumper and yuh have two bumboclaat bone right yah so. And when dem a wine, 'cause memba dem don't have no cocky and dem cyaan put no bloodclaat dildo inna mi. Mek mi hear yuh talk. Wah yuh want? Mi tongue? Like how yuh put yuh tongue inna RT ears? What do yuh want? 'Cause mi nah gi yuh my bloodclaat tongue, yuh know. A gyal haffi tongue mi. Talk to mi. Yuh have to tek yuh tongue, mek sure long it out. When yuh long it out, mek sure it stiff. It haffi deh pon three stiff. 'Cause mi pussy fat, yuh know. Mi have one big fat clit. It's yours, Mari. Yeah? So, mek up yuh mind wah yuh waan do. Yuh a war fi mi or yuh a war fi RT? What's the story? Wah yuh on about, Mari? Who yuh waan pick? Mi or RT yuh waan di two? Yuh cyaan manage di two a wi. Yeah, from August the 19. From August. Queenie, yuh pregnant? What kind of, wah yuh a ask mi? Di poor neighbor dem. What poor fucking neighbors? So because of neighbors, I'm not allowed to have freedom of speech to express my vocabulary. Weh word deh? I don't know, because going a bloodclaat big word soon and talk dem all when mi nuh know wah dem mean. Weh Mari deh? Mari, mi gi yuh three bills. 30,000 Jamaican dollars. Stop disgrace mi fi 30,000, Mari. Mi nah do it inna New Year, Mari. Yuh understand mi? Mi nah do it this year. I swear down, I don't wanna. I wanna be so progressive. I wanna be so upright. I wanna be so optimistic. You know what does that mean? Look on the bright side of life, which I thought I always do, but mi New Year, mi a seh plant mi seed, January, February, March, mi start to reap. Mari, mi tell yuh, yuh exile pon mi pon stage and mi just laugh. It's mi, dem seh humble can suck di most milk. Whether yuh a ackee, yuh a mack or yuh a scock, it nuh matter to mi. I take you as you are. You hate me today, I hate you today too. If you love me today, I love you tomorrow. And I love you today. But the reality of it, I am a pure loving soul. So, at the end of a good day, Amari, yuh come, yuh insult mi bout mi clothes pon on stage. Mi tell yuh seh a my old broke. A 800 pound. Mi nuh wear cheap clothes, Mari. A bare bloodclaat cheap clothes. A yuh a hot gyal. Mi nuh business whether yuh waan wear cheap clothes. Mi nuh wear dem, eh? Bush! Wid di big winter jacket inna Jamaica, mi a seh bloodclaat, this a gyal a hot so till she bring her di winter a Jamaica. Everybody do dem own thing, Mari. A hot nuh bloodclaat. Allow mi a leave mi alone, gyal. Yuh understand mi? 'Cause if mi fi discriminate, mi a go tell yuh seh yuh daughter and yuh beg mi friend, mi soldier dem drink. And dem buy yuh drink right at di stall right in front on stage. So yuh owe us drink, Mari. Yuh understand mi? Yuh two thick daughter dem nice. Dem a twin. Behave yuhself, Mari. Mi not even know seh she have so much. Mi hear seh she have pickney dem. Mi think di pickney dem, dem fly out. Yuh pickney dem sweet. Behave yuh likkle bloodclaat self. 'Cause yuh know my mouth full a bloodclaat filter, your one filthy. Behave yuhself. We nah go deh so. Destiny nice and slim and favour her mama. Then yuh have two thick daughter weh have a likkle pretty son. Nice. And mi a seh, wow, our family so sturdy and nice. Behave yuh likkle bloodclaat self and leave mi alone, woman. And stop tell lie bout di difference wid mi and yuh now. Yuh see, if RT owe mi something, RT have to pay mi and he's gonna pay mi eventually because he's a man of pride and him extra and bossy. But di way him deh a Jamaica, mind every bloodclaat body must broke by now. So if him promise mi 300 pounds or 3 million, which is bonus, mi tek in consideration what he done before. Everyone is different, Amari. RT money must bloodclaat done now. RT is just a show off motherfucker wid a, oh, Ben, Ben, quit it. Mi a spend my bloodclaat money fi mi song dem pay. Mi a go to last and mi a spend. Mi seh, yeah, man, mek sure mi get mine and my soldier dem get dem pay, yuh know. Mi nice. Yuh understand mi? So yuh deh inna competition wid mi. Mi nuh do competition, yuh know, Amari. I hear her pon on stage. I don't need fi go watch on stage. Yuh know? Oh, Queen is not collaborating it with anyone else. Yuh waan hear she swell up mi head? Nice. And she talk good, yuh know. Amari, yuh so nice. See, inna real life, like, mi speak, mi feel yuh spirit. Yuh coulda deal, yuh coulda act, yuh coulda stay relevant. You love me. You're obsessed with me. I'm your heart, soul, and batty hole, Amari. Yuh understand mi? Amari, I know yuh nuh trigger mi off. Yuh see through my mouth full a bloodclaat germs and corruption. Why mi throw some a germs and di corruption pipe? But really, yuh nuh matter to mi, Amari. You do not matter to me. Yuh come pon stage, come seh RT boss buy mi clothes and buy mi ticket. Mi is a bougie fucking bitch, RT, Amari. Mi nuh beg. Mi nuh walk and cuss di people things. All if dem bloodclaat promise mi, if dem fuck wid mi, Amari. So mi is a different shit. Mi is a ass shit, a cow shit. Mi is a goat bloodclaat shit, a donkey shit. Mi is a bird shit. Any bloodclaat shit. But yuh see my pride and my dignity, mi rely pon mi. So yuh see Sting, Sting never buy mi no ticket. Mi have mi mother a Jamaica. And all when she nuh bloodclaat waan see mi down a deh, she cyaan stop mi from come down. She seh, if peep through di window and seh, "Mom!" And she seh, "Girl, stop call up mi name." That's my ledger. Amari, mi nuh have no time fi yuh. Mi deh a Jamaica tek care a mi bloodclaat pickney dem interest. A furnish out mi pickney dem house. Yuh hear dat? Mi nuh have no bloodclaat time. Mi a spend my hard-earned own. So yuh deh one side a grudge mi, Amari. A di millions weh mi down yah a bloodclaat spend mi a talk bout, Amari. Wherever move yuh move, yuh haffi spend a bloodclaat dollar. Mi a set a foundation fi my kids dem. Mi nuh have no time fi dis, Amari. A good, better, bloodclaat best. A Grammy mi a go fah fi weh dead and gone. A di fittest a di fittest bloodclaat survive, Amari. Yuh deh deh like a headless bloodclaat chicken 'cause yuh want a competition. Listen, there's no comparisons to the queen. You want that $300? I'll fucking give you. Mi go inna di dead gyal bank account, go draw it and get, 'cause money still inna dat bloodclaat. Fuck do yuh, Amari. Mi nuh walk and bloodclaat inca. Mi dig dirt wid mi finger fi mek 60 bloodclaat dollar England. A yesterday mi a talk bout it. When mi pregnant wid mi son, and mi just go a bloodclaat England and bad, bad poor. No pussy test. Wah happen to unu? Wah happen to unu? Mi a top gyal. Hot gyal never flop bloodclaat gyal. If mi broke today, mi pickney dem haffi bloodclaat mind mi. Yuh hear who mi always tell haffi mind mi? My kids. Mi nuh rely pon no bloodclaat body, mi set foundation. So see yuh wid yuh cantankerous spirit, Amari, mek mi do a song. A dat mi tell yuh pon stage. Yuh come a cuss mi bout Nikki and Lion. How I knew it, Nikki would never go on a song with you. Fuck you and Nikki. Nikki come and empower mi. And that's all matter. So all di bloodclaat lion weh she bloodclaat promise, di voice note weh she promise, weh she send, yuh sit and yuh observe seh Nikki come pon mi live. Nikki come pon mi live when I was broken as a top bloodclaat gyal and empower mi. And di world love dat. And I take it and I make it to you. So mi girl power, Amari. Which woman yuh see out there music artist a empower woman? Yuh a empower woman? Come lick up mi bloodclaat batty hole and tek two straw and put in there and bubble it up and blow some bubbles inna mi bloodclaat batty hole, Amari. I want to bloodclaat yuh. Yuh sit down and grudge Nikki mek mi nuh, 'cause I don't wanna cuss. So mi done mek a promise to myself, unu nah go draw mi out. Maybe inna after March, January, February, March, 3 months. If I ever after dat, mi a hold mi peace. But listen to me, Amari. You're so covetous within your whole fucking spirit, your soul, and your batty hole, that you come on stage to attack me about Nicki Minaj lion. Mi look like mi care bout bloodclaat lion to yuh, gyal? Mi a mi own lion. Ah! Yuh never saw mi reign as a fucking queen, always a roar. Mi a mi own lion. Mi nuh depend pon bloodclaat gyal, man or bloodclaat child. A who yuh come tell, come talk bout Nicki never send mi lion? Di talk weh Nicki talk to mi, and mi tek it and splice and turn inna one bloodclaat song. That's all di lion. Big up Nicki and her fucking bawl. If she never memba mi after dat, she acknowledge mi. Yuh see dat? That's fucking priceless. Yuh cyaan corrupt mi, Amari. Yuh cyaan corrupt mi bout, and Nikki seh her credit card. I don't care bout Nikki and her fucking credit card. Mi just glad she did come pon mi live when I was at a point where she coulda empower mi. Girl, bloodclaat power. Mi seh, move yuh bad, bad, hungry belly bloodclaat, Amari. Yuh deh deh a walk a talk a talk. Go look some bloodclaat bookings fi di man. Gweh! What mi a work inna? Weh yuh fuck yuh think mi a do? Yuh have RT and yuh live a England. Why yuh never capitalize what RT is? RT is a business bloodclaat man. And him know seh money mek money. And him know my value and my worth. Mi nuh come a Jamaica fi run up and down a party. Mi come a Jamaica because mi a do business here. So mi own mi come and I said, "RT, I'm not going anywhere unless they pay me." And him come back and him seh, "Queenie, mi never beg yuh bloodclaat boss nothing." Him see seh mi is a hot gyal, top gyal, never flop gyal, and him want him song fi promote. Mi nuh go promote my song. Artist, bend, bend, bend. Every gyal bend yuh bloodclaat back. Gweh, Amari, hungry inna bloodclaat, come lick off di sweat dem off a mi face. Like, if I did ever see seh yuh a lick off RT, I shoulda see yuh. Mi never see yuh. Wait till when mi back turn. Hey, I shoulda kick up yuh pussyclaat. I want to, gyal. Yuh never see mi, di man kneel down, bwoy. Ah, kick RT, cah RT. And mi him a gi ring. RT cyaan gi mi bloodclaat ring and mi married. Yuh a kick him. And a box. So a bring disgrace, Amari. Gweh! Wait yuh terms. If one man nuh gi one ring, buy yuh bloodclaat self one and kneel down to yuhself. Yuh understand mi? Mi not even see di ring good. As mi nuh know if him did a go seh, "Queenie, mi a mock yuh over yuh marriage." Mi nuh know if him did a go seh it's a friendship. Mi nuh know if him a go seh because we deh pon on stage. Yuh box di man. Yuh understand? Mi find her amazing, yuh know. So fucking tall. Amari, mi nah go mek yuh corrupt mi, baby. Bend, bend, bend. Mi nah mek yuh corrupt mi, yuh know. RT cyaan fuck mi. Dat mi a tell yuh. Yuh RT fi fuck. All if RT love mi breast and him coulda watch dem so till him nah bloodclaat touch dem and him nah suck dem. A your breast, a yuh lick out RT ears, yuh know. Ooh. Ooh. Mi think a one threesome yuh want. I don't. RT never wash him ears. Di amount of dust. Yuh know seh she love her RT. Yuh don't know wrong, but leave me alone, girl. RT seh who pregnant. Memba RT did seh him fuck mi, di man when mi and him a cuss. Don't mind bloodclaat. RT him cantankerous. That's why Amari do him so. Cause RT deh pon stage a chat some Chinese something. And hear Amari, I know what he said. Hear mi like, why he dat true? Yuh know what him seh? Hear him, no, no, yuh don't know what mi seh, cause he, and I'm like, but dem two clown here, none of dem don't know what dem a talk seh. Chinese, yuh know. But really, if a fact, Amari, baby, look at her. Can't Draw Mi Out, girl, is a song. A mi pussy tongue yuh want sling like slingshot. Yuh know slingshot weh dem use and fling out bird out a tree? Yuh nah get mi pussy, is not bingy. Mi pussy don't fly like bingy, bingy kite. What yuh name? Hear dat? Relax yuhself. Leave mi alone. I want dem two old woman here. Mek we sing a song like, oh, wait, yuh know? Like how Jada Kid down and hey, Mari, a idiot still inna, girl. Amari, right now, Valiant and TJ at it. Let's just go fucking at it then, girl. Go with the fucking studio. Cause memba mi sing Hot Plus Taxi already, yuh know. So a yuh fi do something now and then mi add some. Yuh know, see mi Hot Plus Taxi, yuh broke like cuff, the queen. Yuh broke like cuff. Amari, yuh can bawl fi people money, man. Listen to mi song, cause yuh don't know it. Listen when mi sing fi after mi win Sting 2022. Yuh know, see mi Hot Plus Tax, mi nuh broke like cuff, the queen nuh pay tax. Some gyal love chat, then come pon stage and favour riff raff, riff raff. She want tear off mi frock. Amari run out, but a mi win the clash. She meet her match. It's not physical, it's a music clash. Read yuh watch, yuh nuh see yuh time up. Some dusty body gyal affect mi sinus. Mi win di clash and everybody seh a true she. She come a sing and forget her tune. Get a hold a yuhself and don't size up mi. Bumbo.